Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Jogu Desportu CPLP ba dala 12 iha tinan 2025. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira lokraik ne'e iha Palásiu Governu, aprova projetu rezolusaun ne'ebé aprezenta husi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, liga ho realizasaun Jogu Desportu CPLP nian ba dala 12, no mós realizasaun Konferénsia Ministru Juventude no Desportu CPLP ba dala 16, ne'ebé sei hala'o iha Dili, husi loron 17 to'o loron 27, fulan Jullu tinan 2025. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, Timor-Leste sei sai uma-na'in ba kompetisaun Jogu Desportu CPLP ba dala 12, no mós realizasaun Konferénsia Ministru Juventude no Desportu CPLP ba dala 16 iha tinan oin mai. No Primeiru-Ministru orienta ona Ministru Nélio Isaac atu prosesu preparasaun hotu bele la'o ho di'ak, no selesaun ba atleta sira tenke selesiona ho di'ak hodi partisipa iha eventu refere. Eventu ida mós ohin señór Ministru Juventude e Desportu aprezenta preparativu sira ba preparasaun, imi hotu hatene katak tinan oin ne'e enkontru Ministru Juventude e Desportu ASEAN, CPLP nian, iha Timor, ao mesmo tempo be kompetisaun be desportivu be ASEAN ninian, oh, deskulpa, CPLP ninian, ne'ebé ke ita mak sei sai uma-na'in. Iha jullu 2023, señór Ministru aprezenta ninia rezolusaun governu ida para kompleta tan rezolusaun sira anteriór sobre preparativu sira ba jogu CPLP ho konferénsia CPLP nian ne'ebé sei selebra iha ita-nia rai iha fulan Jullu tinan 2025 ninian. Ohin halo aprovasaun i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu aprezentasaun pontu situasaun preparativu sira iha Ministériu Juventude Desportu nian oinsá ba preparasaun sira-ne'e i ho orientasaun katak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru husu ba Ministériu Juventude Desportu para atu prosesu preparativu sira-ne'e tenke la'o di'ak i selesaun ba atleta sira-ne'e tenke selesaun ida di'ak para depois atleta sira ne'ebé ke ba kompete ne'e atleta ne'ebé ke selesiona ho di'ak husi prosesu ida kredivel para depois ita hetan atleta ne'ebé di'ak ba tuir eventu sira-ne'e. Ita la'ós ba preenxe de'it, reprezenta de'it ita-nia rain, mas depois prosesu preparasaun ne'e mak importante, ne'e mak orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru depois de aprova rezolusaun ne'e hosi Ministru Juventude Desportu ohin. Portantu, orsamentu ne'ebé governu aprova ba eventu ne'e ho montante dolar amerikanu millaun 3.730.500. Iha eventu rua ne'e sei halibur partisipante na'in 772, inklui delegadu no atleta sira husi nasaun membru CPLP nian, hodi promove kooperasaun, solidariedade no amizade entre povu lusófonu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.